Ma loodan, et te olete kõik väga palju mõelnud nii selle peale, millest rääkis Ringo Ringvee, kui ka selle peale, millest on rääkinud eelnevad kõnelejad ja teil on sündimas teravad küsimused. Kindlasti, kui naasta mõnes mõttes selle algidee juurde, ka selle paneeli juures, milleks on selline meie kõigi ühine valu mõnes mõttes, sellepärast, et kas need ühised väärtused on meil olemas, mis need ühised väärtused on, mida jagavad täna elus olevad põlvkonnad ja mis on see ühisosa, kas nende põlvkondade vahel on nende väärtustena olemas sillapead või oleme me kõik eri põlvkonniti, eri vanusekohortidena mingites silodes, et 15–35 aastased inimesed usuvad ühte asja nende kohta, mis on meie ühised väärtused ja vanemad põlvkonnad usuvad midagi muud ja kas see on ületamatu. Võib-olla alustamegi sellest samast küsimusest ikkagi ja ma alustaks sellega, kes meil just lõpetas, et ongi Ringo Ringvee. Kui meie esimene kõneleja täna Jeff selgelt ja tugevalt juuris meie tänase olemise, meie judeokristliku traditsiooni ja ajalukku ja meie teine kõneleja tõi meie identiteedi olulise osana esile oma ettekande raames rahvusriikliku enesemääramise õiguse ja mõnes mõttes selle rahvusriikluse ja väikeste rahvaste enesemääramise õiguse kui potentsiaalse ühisosa Euroopa kui tsivilisatsiooni vähemalt tänases olemises, võib-olla ka tulevases vastupidamises, siis suudad sa kuidagi paari lausega või paari minutiga kokku võtta, mis on sinu jaoks see kõige suurem ühisosa, milles sa näed ainest, mis meid võiks viia edasi? Aitäh küsimuse eest. Lihtsalt küsimused on alati head vastata. Ma arvan, et see, mis meid tähendab Euroopa kontekstis, millest tuleb nagu aru saada, on minu arvates see, et see, kust me tuleme või see, mis on meil ühine, see, mis ühendab kõik Euroopa rahvaid, rohkemal või vähemal määral, olgu see kultuuriliselt, olgu see poliitiliselt, olgu see sotsiaalselt. See on see kristlik pärand. Tähendab, me ei saa sellest ei üle ega ümber. Kas see meile meeldib või see meile ei meeldi. Aga nii nagu ma ütlesin, kõik hea, kõik halb, see pärineb sealt. Me võime öelda, et see pärineb hoopis võib-olla Antiik-Kreekast või Antiik-Roomast. Paraku see ettekujutus, mis meil on Antiik-Kreekast või Antiik-Roomast, pärineb, ma võiks öelda, valgustusajast ja me näeme seda läbi kristliku sellise prisma. Me ei tea, mis see tegelikult oli. Et see on see, mis annab selle põhifooni. Ja teine asi, ma arvan, et me peaksime, et Euroopa peaks olema mingis mõttes nagu eneseteadlikum. Et siin on teatud väärtused, millest ei saa loobuda sellepärast, et siis me kaotame selle, kes me oleme. Ma tunnistan ausalt, mulle multikultuursus väga meeldib, tähendab, mitmekultuurilisus on väga tore, aga see ei tähenda seda, et mõned kultuurid ära peaksid kaduma, tähendab, kõik on väärtuslikud. Ja on teatud nii-öelda tuumikalad, kus teatud kultuurid õlmitsevad seal, kus nad pärit on. Et see ei tähenda seda, et keegi oleks halvem või parem, aga siin me jõuame selle vendluse juurde ja siin me jõuame selle vanemluse juurde või see fatherhood, millest juttu oli. Et see on see juured, millest me peame olema teadlikud ja suhtuma sellesse täie tõsidusega ja tegema selles mõttes nagu ratsionaalseid valikuid, sest et see tohutu emotsioonide laeng, mis tänapäeva maailma iseloomustab, on minu meelest veidi ohtlik. Kas vahepeal on juba näha käsi ka? Ennem veel Marti ja siis käsid rivimis. I do not believe that Christianity can be a unifying force. If you think that Russian Orthodox Church is a very strong element in Russian neo-imperialism, think of the deep divisions between Catholics and Protestants. We are preparing for the 500th anniversary of Luther's protest. It's necessary to understand the roots
but that Christianity could unify Europe. I believe much more that democracy, rule of law, human rights, and especially the pragmatic freedom of movement, freedoms, various freedoms, are the basic values we can build upon in the future as well. Trivimi oli kõigepealt. Aitäh. Ma esitan küsimuse Jeff Fountainile ja Martti Häigile ja ma arvan, külalistel on mugavam, kui ma küsin kohe inglise keeles. So I have a question to you, Mr. Fountain. You singled out peace as one of the most important European values. Now that is a very favorite phrase of mine in English. It takes two to tango. If we want peace, we need the consent of the other party. But what shall we do if the other party doesn't want to tango? So how can we defend peace, or how can we achieve peace in the European context when the other party, or maybe on the outskirts of Europe or outside Europe, our neighbor, whoever, if he or she doesn't want to tango? Yes, peace was very much a driving force of the original EU. After the Second World War, never again, how can we come to peace? Peace did not begin with the ceasefire in 1945. The years following 1945 were terrible years still. Anything but peaceful, frightening years. I would say the turning point came when somebody took the initiative to reach out to the former enemies and treat them as equals. Never before in history had that been done, that the defeated party were treated as equals. De Gaulle was right against it, but Robert Schuman said, this is the way forward. Now, it takes two to tango, and this is where, when you get into the real world, you have to realize there are going to be times where you cannot avoid some kind of confrontation. That is why the state is given the role of the sword to defend its citizens. There are times where, yes, there will have to be resistance. Now, we could argue with Erasmus that pacifism is the best way. It's very attractive. But in a real world, there is a time where a nation has to say, no, we don't accept that. And therefore, there's been a long tradition of when is a war a just war? And here again, we come to the question Marty raised of nations and what is the role of the small nations. And this was also very much part of Robert Schuman's vision, was that there was a strong place for small nations within the collective of the whole. And a small nation like Estonia has no clout against a large nation like Russia. But here again, the collective role, one nation along with other nations, and hence again the unity with diversity, how important that is. That, yes, it's a place to recognize the place of the nations and the way the EU is structured, the different institutions that give a voice to the small nations, that a small nation of Estonia, with only part of the population of Berlin, has one voice compared to the voice of Germany, with 80 or 90 million people in different situations. Now, that's the balances, the checks and balances between the small nation and the whole. So it's very important that, yes, we can have a deterrent force, and a real one, when the situation comes where both parties are not prepared to tango. Thank you very much for your answer. And now the other question goes to Martti Häikkiö. My question is about national identity and also nationalism in three neighboring friendly countries, Sweden, Finland, and Estonia. How would you compare these three countries, Sweden, Finland, and Estonia?
how similar are they and how different are they in terms of defining their national identity, and in particular the nationalism in those three countries? Is there an equal degree of nationalism in all of those three countries or not? And are Sweden and Finland closer to each other in this respect rather than Finland and Estonia? So, and what would be the most important difference in terms of nationalism between Finland and Estonia? The basic element of national identity is history. If you look at the Northern European countries, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Estonia, Russia, Baltic states, Poland, their history is totally different. Like Denmark and Norway were occupied during the Second World War. Estonia has been occupied several times by East and West, and especially after the Second World War. Finland fought a very hard wars, very costly wars, but stayed democratic and independent. And that, I think, is the basic difference, that the mindset comes from the history. And now we come to the present day, that Sweden used to be a great power. I think the image of great power in Sweden's minds have been diminished, and Sweden is more cooperative on equal terms with its neighbors than perhaps in earlier times. Estonians' very recent experience by Russian occupation, Soviet occupation, is still, I think, very fresh. Like Norway's very strong stance in NATO is result of the pacifist 1930s, when they thought that pacifist attitude and small nation and blue eyes is enough, and they were occupied in a couple of days, 9th of April 1940. That's why they rely on alliance with this great power. Finland has a dilemma that the interpretation of history, that actually Finland is the only country which sees Germany as the greatest helper in crucial times. Already in spring 1918, it was a German intervention that shortened the civil war, and especially during the Second World War, it was thanks to Germany that Finland could survive the Soviet attack, unlike most of Europe, which have undergone very heavy repressive German occupations and dictatorship. But after the war, the dilemma of trying to ally with NATO is a problem. But I think what is happening now in Sweden and also in Finland is that they are rethinking about the NATO membership. Especially significant it is in Sweden, where all the bourgeois parties have changed. The center parties, especially important for Finland, have changed. Our former Prime Minister Matti Vanhanen has just published a book where he very critically opens up Finland towards NATO, preparing his party, obviously, that if Sweden makes a quick decision, Finland is willing to follow. I think the coherence in the Northern Europe is now closer than in any time in recent history. Tunne-Kelam, please. Ja, aitäh. Mind pani mõtlema Ringo lõpp, see, kas on väärtusi, mille eest me oleme valmis seisma. Sest minu meelest see probleem on ikka, et me tuleme kokku, arutame teatud teemased, kas nii või naa, see on parem või võiks ka niimoodi vaadata. Tegelikult me seisame eksistentsiaalse olukorra ees. Ja see meenutab mulle hukkuva Titanicu pardal gruppi rikkaid mehi, kes viimase momendini mängisid kaarte salongis
ei pannud tähele häireid, sest neil oli kindel veendumus, see laev on ju uppumatu. See tehnika ei saa alt vedada. Ja nii me ka arvame ju, et kuidagimoodi saab ikka edasi. Kuidagimoodi saab ka näiteks ilma tõeliste väärtusteta, sellepärast ma siin Martiga ei ole päris nõus selles mõttes, kui ta ütleb, et kirikutel ei saa loota. Jah, kirikud kui institutsioonid, nad on erinevad. Nad on institutsioonid ja neil on oma vastuolud ja erinevused. Aga religioon, mis seisab nende alusel, see on üks ja see annab meile vist ainsa baasi, et armastada baasi näha elu mõtet üle füüsilise elu piiride ja teiselt poolt suhtuda hästi oma ligimesse, ütleme, mitte armastada teda, vaid suhtuda nagu enam-vähem endasugusesse. Sest siit algab ju kogu inimeste vaheline suhtlemine ja rahvusvaheline koostöö. Ja sellepärast minu meelest on praegu väga tähtis eristada just õiguste, inimõiguste ja väärtuste vahel. Mis on need tõelised väärtused, millele me saame tugineda ja mille eest me võime ka ja peame seisma. Sest minu õigus olla midagi, olla vaba ja ise otsustada, see ei vii meid lahendusteni. See meenutab mulle Jüri Arraku ühte maali, mis minu meelest on alati niisugune hoiatus. Seal on kujutatud suur hulk inimesi, kes tammuvad ringi müüriga piiratud alal. Ja just nagu tundub vangla, kena vangla, eemal mere ääres on selgelt müürist väljapääs. Aga kuna igaüks on ametis ainult iseendaga, nad kannavad oma lemmikasju kaelas või käte peal ja vaatavad neid oma enda lemmikasju. See on sümbol meie tänapäeva ühiskonnast, mis on nii individualiseerunud, et ta mõtleb ainult oma õigustele. Mul on õigus armastada seda oma lemmikasja ja sellega tegelda. Ja mind ei huvita, kas ma saan sellest vanglast välja või mitte. See on minu meelest väga ohtlik tee. Ja teine küsimus on see, et mulle tuleb meelde Jakob Burckhardt, Šveitsi kultuuriajaloolane 19. sajandist, kes omal ajal kõneles, et ühiskond tugineb 3 sambale, 3 potentsile, need on riik, religioon ja kultuur. Ja et tänapäeval, nüüd võib rääkida ka pärast tema surma 20. sajandil, tegelikult nende sammaste vahe ähmastus, üks sammas nõrgenes, oli religioon. Tulemus oli see, et teised 2 sammast võtsid tema osa üle mõtestada elu. Ja nüüd on tulemus see, et kuna mis on siis, kas meil on religioonile aseainet pakkuda, see on õige küsimus. Sellepärast, et tegelikult on nii, et riik on võtnud endale niisuguse surrogaatreligiooni rolli. Tagada inimestele maine õnn ja kõik ootavad seda riigilt. Ja on muidugi väga pettunud, et riik loomulikult ei suudagi seda kunagi tagada. Ja teine asi on muidugi ka see, et kultuur või ka meedia on üle võtnud teise kiriku rolli, see on moraalse otsustaja rolli. Sest avalik arvamus teostab inkvisitsiooni, korraldab avalikke hukkamisi, mitte küll füüsilisi, annab armu, annab indulgentse, jagab, kui me meeldime neile. Ka see on, mis on tegelikult ühiskonna nagu tasakaalust välja viinud ja kas ei viise meid ikkagi selle juurde, et tuleb püüda taastada esiteks selgele seisukohale jõuda, mis on need tõelised väärtused, mis meid kannavad ja mille eest me peame seisma ja teiseks, et kuidas ühiskonnas tagada nende väärtuste tasakaal. Aitäh.
nüüd on probleem muidugi selles, et kuna ma olen väga intelligentsete inimeste seltskonnas, siis aeg on möödunud kiiresti ja ma